Йӑлана кӗнӗ йӗркепе республика Пуҫлӑхӗ Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе пӗрле уявларӗ. Михаил Игнатьев ертӳлӗм Шупашкарти политехника институтне, Чӑваш патшалӑх университетне тата хулари строительство техникумне кӑҫал вӗренме кӗнӗ студентсене ҫитсе саламларӗ. Шупашкарти политехника институчӗ Раҫҫей инноваци ҫул-йӗрӗпе аталанма пулӑшакан специалистсене вӗрентсе хатӗрлет. Тӗрӗсрех каласан, машиностроени отрасльне ҫӗклекен инженерсене. Чӑвашра ку енӗпе хӑватсем ҫителӗклех пулнӑран политехника институчӗн студенчӗсен малашлӑхӗ ҫутӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Професси ҫулне суйласа илнӗ ҫамрӑксене Михаил Игнатьев яланхиллех хавхаланса саламларӗ. Вӗренӳ кунӗ пуҫланнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх сунатӑп вӗренӳре. Ҫитӗнӳсем яланах пысӑк шайра пулчӗ. Преподавательсен студентсене юратмалла пултӑр, студентсен питӗ хытӑ юратмалла пултӑр преподавательсене. Студентсен пысӑк йышне хӑй тавра пӗтӗҫтернӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ иртенпех вӗлле хурчӗ пек сӗрлет. Кӑмӑлсем пурин те аван. Хӑйӗн кун-ҫулне информатикӑпа ҫыхӑнтарма тӗв тунӑ чӑваш хӗрӗ ав малашлӑха пысӑк ӗмӗтпе тинкерет. Эпӗ паян кунта пӗрремӗш хут килтӗм. Ман питӗ хамӑрӑн одногруппниксемпе, однокурсниксемпе паллашас килет. Мана питӗ ку факультет интереслӗ пек туйӑнать. Тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакансем пурри те савӑнтарать пире. Чӑваш уйрӑмне кӗнӗшӗн чӑваш чӗлхине чунтан-чӗререн юратнипе ҫак факультета суйласа илтӗм. Кӗнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Хӑвӑртрах хамӑн пӗрле вӗренекенӗсемпе паллашса калаҫа пуҫлас килет, пӗлӳ, ҫӗнӗ пӗлӳсем илес килет. Пытарма кирлӗ мар, хаҫат-журнал, телерадио ҫинче тӑрӑшакансен йышӗ паян тивӗҫтерӳллех мар ҫав. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал маттур хӗрсем чӑваш журналистикинче палӑрасса питӗ шанас килет. Пӗчӗкренпех эпӗ журналистика ӗҫӗпе ӗҫлеп тесе шутланӑ. Мана тӗрлӗ ҫынсемпе паллашас килет. Республика Пуҫлӑхне Шупашкарти строительство техникумӗнче те хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Кунта та ӑшпиллӗ калаҫусемпе кӑмӑллӑ хутшӑнусем пулчӗҫ.